Yoi, ketemu lagi sama gue, Ocey. Kali ini gue mau unboxing sebuah perangkat sih ya. Sebuah perangkat tepatnya. Perangkatnya buat konekin wifi. Cuman kelasnya agak lebih beda. Kelasnya itu kita enterprise lah kita sebutnya. Nggak bisa sih buat humis gitu, buat rumah-rumah, karena perangkatnya juga lumayan buat ukuran sebuah perangkat access point. Oke, langsung aja. Access point yang kita bahas kali ini bukan alat sablon. Alatnya simple. Sebenarnya sih alatnya udah ada dua gue. Cuman yang satu udah gue pasang. Ya. Satu udah gue pasang, ya udah gue config juga. Dan oke, kita mulai. Namanya perangkatnya Unify. Jenisnya apa ya? Slide. Oh, kebaca nggak? Kebaca kayaknya. Ini perangkatnya jenisnya ini Doi 5 GHz 2,4 GB, support dual band. Iya nggak? Jadi biar nggak penasaran banget perangkat ini harganya murah, nggak nyampe 1,8 juta, sekitar 1,7an. Ada banyak di Tokopedia beragam, ada mulai 1,1.670.000, ada yang mulai dari 1,750.000 sampai 1,8an kurang lebih lah. Oke, kita buka. Setelah udah gue buka tutupnya. Ini dalam boxnya, tuh dalam boxnya ya kan. Tuh, AP unit access point jenisnya AC Lite. Ini ada yang pro-nya juga, pro-nya lumayan harganya. Kita buka dalamnya. Wow. Dalamnya tentu aja ada perangkatnya dia, kayak brosur promotion gitu dari dia ya, Wallace. Terus sayangnya gini deh nih, top, lebih tepatnya kayak piringan UFO ya, najib kan, Ceylon ya kan. Tuh, ini dia perangkatnya, unitnya kita taruh. Dan ini buat di plafon rumah lo dipasang, ada besinya, good semua. Terus ini kabel. Nah, fungsinya apa di sini? Ntar gue jelasin. Ini kabel. Nah, ini buat nyeting lo, tuh PoE dan LAN. Nah ya, ini tuh. Terus ada di sini sama ini baut-baut lah buat nempelin di dinding, sama manual book. Fungsinya buat apa aja lengkap sini tuh semua. Mau tahu kegunaan fungsi yang alat tadi, yang kotak ini? Kebetulan kan udah gua buka yang satu. Fungsinya adalah buat nyeting ini mau access point. Gua nggak jago review men, gua bukan youtuber terkenal. Youtuber pingin kita bagi-bagi ilmu. Nah, nih dalamnya ada lagi tuh, bisa upload pic. Ini keren sih kalau udah nyala, warnanya biru kayak di boxing yang tadi, warna biru. Konfigurasinya, nah fungsi alat yang tadi tuh.
Nih, masih alat yang tadi sama kan. Gue colokin, bentar. Gue nyalain, J up boxnya, dan ini jenis buat lo yang pemula, buat jenis PoE nya itu cukup settingan kayak gini. Kabelannya sedang kayak gini nih. Sama ini juga. Duh, rangkai nih. Nggak fokus. Tuh. Udah malum gue ngerekam cuman pakai Snapmage doang. Tapi lan, konek. Dan tinggal kita colokin aja. Oh, lampunya nyala. Nah, ini dalam kondisi kayak gini dia baru uplink doang, belum dikonfigurasi, belum disetting segala macam. Nanti dia akan berubah biru apabila sudah sesuai dengan konfigurasi lo di router lo. Ya, di kantor gue ya pakai perangkat ini sih, semua switch segala macam, core Cisco. Nah, ini unboxing kok nggak pandai apa lagi ya. Ini udah nyala, kita tinggal gue setting, jalanin, pasang. Ya. Tuh, Unify itu udah nyala. Oke. Udah tahu dalamannya ini kayak apa. Nah, inilah meja kantor gue, meja kerja gue itu. Ya udah. Udah pada tahu kan unboxing kalau lo mau beli perangkat itu dalamnya apa aja. Ya tinggal lo setting lah. Lo setting dan jadi connect. Kalau buat single ya agak ribet sih, tapi gue saranin sih lo lebih ke core enterprise gitu, ke enterprise lah, jenis-jenis kantor yang memang lu enaknya pakai ini tuh, lu bisa setting range jaraknya, lu bisa upgrade firmware-nya, apalagi lu udah kalau pakai cloud key-nya ya, produk dari Unify sendiri. Gue bukan promotion dan gue nggak di endorse sama sekali. Kantor gue beli ngabisin duit lumayan sekian rat, hampir M sih untuk perangkatnya doang, dan lain-lainnya juga lumayan. Jadi ya apa ya, cuman gitu aja lah unboxingnya. Kalau mau nyeting ya belajar kali ya. Nah, itu tuh simpel dan gampang banget. Sip, thank you semuanya. Bikin Saik jadiin Wallace. Dah, kita lanjut tinggal nyeting dan kerja. Sekian dari unboxing gue, video yang nggak berguna sama sekali. Oke, salam. Acai, Wallace habis. Bye.